الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. ما لبس الحجيج ملابس الإحرام. الله أكبر. ما رأوا الكعبة بالتحية والسلام. الله أكبر. ما طافوا بالبيت وصلوا عند المقام. الله أكبر. ما اهتدوا وفرحوا بهدي الإسلام. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل الأعياد مصدرا للهناء والسرور. الحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور. سبحانه وتعالى غافر الذنب وهو الرحيم الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، عباد الله، الأعياد في الإسلام تبدأ بالتكبير وتعلن للفرح النفير، ويحياها المسلم الكبير والصغير. أعيادنا تهليل وتكبير. إخوان المسلمين، Alhamdulillah, pơlŭ lu syukur wai tơkai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pô tơkai. Hŏng sơbŭp ñu pơselamat pơgai tơkai hŭ umur atah, tơ̆n mơtŏm hŏng gai raya Aidil Adha lăp thŭn ni gai hŏng gŭp sai sihat dan kơjăp kơ. Maka harap-harap lĕ tơkai syukur nikmat ñu, tơkai taat, tơkai ngă amal ibadat nao pơ ñu, tentu Allah dŏ hi pơthem nikmat pơ tơkai gai hŏng rahmat ñu năn, kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo sơnja hŏng tơkai laĭ: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Dan hơpah wai, yah laĭ phung hơ̆ syukur nikmat kâo, tentu kâo them them nikmat năn pơgai kơ phung hơ̆ gai. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ikhwanal muslimin, lăm pil ni, lăm gai ni, dan lăm blan ni, ñu yơh pil kông manusia yao lien gang, kơpŭng tŏ kơwăl kơwam ngă haji phung ñu, dan blan kông phŏt phŏt afdol, blan kông hâo pơrkat, kông phung manusia ngă haji, kơpŭng tŏ tơlăm tơnah ia plai kông afdol, dan plai kông hâo pơrkat, ñu năn tơnah ia plai Mekah, atau moh Ka'bah, Baitullahil Haram, atau moh Masjidil Haram. Tơkai yŏ thâo đai, yang kơsa. Plai Mekah năn, ñu yơh lơbĭ kông awal-awal manusia dŏ moh năn, năn yơh Nabi Adam alaihissalam. Yang kơdua ñu, plai Mekah năn, năn yơh awal-awal sang kông Allah bina ngă ñu moh lơbĭ năn, ñu yơh Ka'bah atau Baitullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman khan kơ tơkai laĭ: Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Surah Ali Imran ayat 96. Makna ñu, sbiă-biă awal-awal sang kông Nga čĕ ñu sơmrăp manusia lăm dunia ni, ñu yơh dŏ lăm plai Mekah, kơyua brei berkat dan hidayah sơmrăp manusia tŏng pih alam. Yang kơklâo ñu, dŏ lăm plai Mekah rai, awal-awal masjid kông mta lăm dunia ni, ñu anăn Masjidil Haram. Kơyua riwayat mơ̆ng Abi Dzarrin laĭ, Ya Rasulullah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal? Qala, al Masjidul Haram. Abu Dzarrin suôr Rasulullah laĭ, Hơi Rasulullah, masjid lai kông Nga bina ñu tlâo gang ti ngŏ ƀô̆ lŏ ni? Maka Rasulullah jawab laĭ, ñu yơh Masjidil Haram. Yang kơpă, dŏ mơ̆ plai Mekah kaĭ gai, hơdôm-hơdôm gang Islam, lơkai dan kơmai, phŏng ñu nao ngă haji, dan ngă umrah phŏng ñu tui nao ti nao ti Baitullahil Haram, dan lơbĭ kông dŏ tơm tơ Masjid Baitil Haram anăn. Ti lơmư, mơ̆ Baitullahil Haram, Allah pơtrŭn hơboh boh pơtâo mơ̆ng surga, ñu anăn boh pơtâo Al-Hajarul Aswad. Kơyua Rasulullah bersabda laĭ, Nuzilal Hajarul Aswad minal jannah. Rawahu Tirmizi. Makna ñu, boh pơtâo Al-Hajarul Aswad anăn, arăng pơtrŭn ñu mai mơ̆ng surga. Yang kơnăm, mơ̆ plai Mekah gai, Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam đih tơpui mơ̆ ƀĭ anăn, dan ruh nao sbĭ hŏng Allah pơtơgŭ jơ̆ng Rasul, koh mơ̆ plai Mekah anăn gai. Yang kơtơjuh, dan kitab Al-Quran, koh Allah pơđơm pơtrŭn ñu ti plai Mekah gai, dan pơđơm mơta hadis Rasulullah kông kơkŏt tra, dan sakamơphiêp gai-gai lăm gơ̆ng ugama Islam kơ dŏ lăm plai Mekah anăn gai. Ti tơlpăn, plai Mekah lơbĭ kông Islam dunia ni, mơsafir nao ngă haji lăm blan Zulhijjah, dan ngă umrah gel-gel thŭn, čăp mơ̆ng mơta manusia lăm dunia ni mai. Ƀĭ sĕ, čăp mơ̆ng Nabiullah Ibrahim alaihi salam, hingga ƀiă tal tơgai gel gai ni. Yang kơsơmlan ñu, tơnah plai Mekah ñu yơh lơbĭ kông tơl lơbeh siam, lơbĭ kông phŏt păt hơčih, lơbĭ kông phŏt păt afdal, dan hâo berkat jiăng lơbĭ gai-gai lăm dunia ni, dan lơbĭ kông ngă amal ibadah mơ̆ lơbĭ anăn tơl lơbeh hâo pahla kơndơ-kơndơ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ikhwanal muslimin. Adapun prăwăt sĭ kurban wơ̆, kơ asal ñu phŏt phŏt lơbĭ gai, ñu anăn pơđơm ngă kurban, čăp mơ̆ng Nabiullah Adam mai yơh. Anăn yơh dua gang nư Nabiullah Adam alaihi salam, kông ngĭn ñu hơgang anăn Qabil, dan hơgang kaĭ ngĭn Habil. Gang kông awal-awal ngă kurban, kơyua hĭ tơkơrŭp pơčĭ gŭp nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn kơ kurban hai hơgang kông Allah Ta'ala tơdul mơ̆ anăn. Qabil hơgang kông ngă pôh pla kơyâo pơtâo. Maka ñu hơgang kông ngă draka hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu kông ngă kurban hŏng boh kơyâo ñu, maka Allah hâo tơdul mơ̆ kurban ñu ôh. Dan Habil hơgang kông gong pơnatang, gong pơpê, biri dan kipas, maka ñu hơgang kông taat Allah, Habil ngă kurban hŏng pơpê ñu, kipas ñu, maka Allah tơdul mơ̆ kurban ñu, hŏng Allah Ta'ala pơtrŭn pui mai ƀơ̆ng kurban ñu anăn, jia tanda, jia sơña laĭ Allah tơdul mơ̆. Allah firman ti dalam Al-Quranil Karim laĭ, "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq, idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Surah Al-Maidah ayat 27. Makna ñu, hơi Muhammad, mơyai khan kơ phung sohbat-sohbat hơ hai, hŏng čơƀaih laih, Mơ̆ng gưng gao nư̆ Ađam, ñu anăn Kabil dan Habil, ti bil kông dua răng ñu ngă kurban, maka djŏ răng tơdul mư̆ kurban ha răng mơ̆ng kơ dua ñu, ñu anăn kurban Habil. Dan răng kông hâo tơdul mư̆ ôh kurban ha răng tơkai, anăn yơh kurban Kabil. Maka ayăt anei pơčơƀaih khan lač, bŭ sĭ kurban anăn, răng pơđơm ngă ñu čăm mơ̆ng Nabi Ađam alaihis salam mă yơh, ñu anăn Kabil dan Habil, nư̆ Nabi Allah Ađam alaihis salam, kông pơđơm ngă kurban anăn. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ikhwanal muslimin, pơtŏp mai gai, tal mai zaman Nabi Allah Ibrahim alaihis salam, maka hŏng sơbŏp Ibrahim gơnam dan tơkư djŏ khĭn ngă kurban rel rel thŏn, lơhŭt tal Nabi Ibrahim nazar hŏng Allah pô ñu lač. Yah lač ñu yơh hâo nư̆ lơkai ha răng, tơntu ñu sĭ nư̆ lơkai ñu ngă kurban. Maka hơdai mơ̆ng nư̆ ñu Nabi Allah Ismail đih tơpui ploh, Allah pơđao Nabi Ibrahim sĭ nư̆ ñu Ismail anăn ngă kurban. Yua kơ hŏng Allah firman dalam Al-Qur'anil Karim lač: Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madza tara. Qala ya abatif'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Makna ñu, Ibrahim sua nư̆ ñu hơdai mơ̆ng đih 3 ploh anăn lač: Wahai nư̆ kâo, kâo đih lơpai ƀuh lač kâo djŏ sĭ hư ngă kurban. Anăn kâo hư yŏl ƀuh lač yua pơ gai. Ismail jawab lač: Hơi yah kâo, hư ngă nao wĕ tui gĭ gĭ kông gah pơđao hư anăn. Insya Allah, dalam tĕ hư ƀuh kâo lač, kâo anei mơnơ̆ng mơ̆ng gang kông drŏm sabar, spĭ hŏng phông kông drŏm sabar mơ̆n. Maka dalam ayat anei, kâo pơčơƀaih khan lač, zaman Nabi Allah Ibrahim alaihis salam dan hơdai-hơdai mai, kâo mơta lu lu kurban tui sunnah Nabi Adam dan sunnah Nabi Ibrahim, hingga tal mai sunnah Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tal mai drei gĭl rai anei, bi seh ñu dalam rai anei êng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Ikhwanal muslimin, hơdai mai gai, tal mai zaman ong Abdul Muttalib. Hŏng sơbŏp ong Abdul Muttalib gang kông đoh srai, duah ia brei kơ phông jumah haji mñŭm. Maka hŏng sơbŏp lĕ hĭ pơngŭn Zamzam, dan krang ia sŭmrap gang haji mnŭm, ong Abdul Muttalib mơta nazar lač. Yah lač ñu duah ƀuh lĕ bi pơngŭn Zamzam wơ̆, tơntu ñu sĭ nư̆ ñu ha gang, lăm 10 gang nư̆ ñu ngă kurban. Hơdai mơ̆ng anăn mai, ong Abdul Muttalib duah ƀuh pơngŭn Zamzam anăn wơ̆, ngă brei ong Abdul Muttalib čăp čnot ruah nư̆ ñu ha gang ôntŏ sĭ ngă kurban. Tơtapi gĭl gĭl ƀăng čăp čnot, tơntu la čnot anăn lĕ nao ti ngŏ nư̆ ñu Abdullah, yakni yah Nabi Muhammad. Maka tŏng pih nư̆ krai krai mơ̆ng nư̆ Abdul Muttalib anăn hâo brôm ôh brei yah ñu sĭ Abdullah. Sơbŏp phông ñu phŏt phŏt gơnam, dan phŏt phŏt nĭt nao pă Abdullah anăn. Maka phông ñu dan amĭ wa ñu tŏng pih lơkâo brei ong Abdul Muttalib sĭ 100 drei unta, đơ̆ng jơmnuih kăn ti tơkui Abdullah wơ̆. Maka sơbŏp yua anăn yơh jơ̆ng Rasulullah bersabda lač: Ana ibnu zabihaini. Makna ñu, kâo ñu yơh nư̆ tơčô mơ̆ng dua gang kông djŏ gang sĭ. Yakni nư̆ ong Abdullah, yah kâo êng, kông djŏ gang sĭ gai, kông djŏ gang khĭn sĭ gai, dan nư̆ tơčô ong kŏ ong kơt klao, anăn yơh Nabi Allah Ismail alaihis salam, kông gang dao đŏng nong djŏ sĭ gai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ikhwanal muslimin, 10 gai awal blan Zulhijjah ni, ñu yơh gai kông phŏt phŏt siam, gai kông phŏt phŏt pơgŏng moh sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah phŏt phŏt gơnam jiăng gai gai tŏng pih. Yua kơ riwayat mơ̆ng Abdullah bin Abbas, laĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam păt sabda laĭ: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله. Riwayat ñu Al-Bukhari. Makna ñu hŏm ta ôh gai gai kông ngă amal soleh dơlăm ñu, kông Allah tơlơbeh gơnam jiăng 10 gai Zulhijjah ni nao gai. Phŏng soh păt sua laĭ: Kĕn ôh gai mơsuh sabilillah, hơi Rasulullah? Maka Rasulullah jawab laĭ: Mơsuh sabilillah kơđeh kơ hŏ pahla smô tu ngă amal ibadah 10 gai awal blan Zulhijjah ni ôh gai. Ha sa riwayat gai Rasulullah păt sabda laĭ: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيه من هذه العشر، فأكثروا فيهن من التسبيح والتهليل والتحميد والتكبير. Riwayat ñu Ahmad. Makna ñu hŏm ta ôh gai kông tơlơbeh pơgŏng moh sisi Allah dan ngă amal dơlăm ñu kông Allah tơlơbeh gơnam jiăng 10 gai awal Zulhijjah ni gai anăn. Maka phŏng hư pơlô lô wai pai tasbih, pai tahlil, pai tahmid dan takbir dơlăm ha gai kông 10 anăn. Yakni Rasulullah khan laĭ, gai kông afdol, kông tơlơbeh siam, kông Allah gơnam jiăng gai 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 anăn, anăn yơh 10 gai awal blan Zulhijjah. Ñu anăn gai kông djŏ gai khŏm ngă amal ibadat, kông soleh soleh, yua kơ tasbih, yua kơ tahlil, tahmid, takbir, dan gai gai nao gai. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ikhwanal muslimin, ka pĭt gai rơya kông phŏt pơgŏng dơlăm agama Islam tơgai, ñu yơh gai rơya haji lăm blan Zulhijjah ni yơh. Kơ yua gai rơya gel gel bĭ, gel gel plai Islam lăm dunia ni, djŏ hŏng phŏng gang Islam djŏ liên gang, kơpŭng tơngă haji phŏng ñu ti plai Mekah, ti Baitullahil Haram, pŏk lŏ pŏk lăn, tơm tơ Ka'bah Baitullah, ngui čŭ ihram sơbô pơtih, pŏk wal Arafah, ñu anăn gai rơya sơmnuôn lơmư gai. Čăp mơ̆ng sơpôh mlam Arafah, hing kơ gai Arafah, dan gai rơya ni, dan gai tashrik sơmnuôn klâo gai gan. Kơ yua riwayat mơ̆ng Aqabah bin Amir, laĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo hi păt sabda laĭ: إن يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب. Riwayat ñu Abu Daud, An-Nisa'i. Makna ñu Nabi laĭ, pĭt pơkŏt yơh gai Arafah, gai rơya Adha, gai rơya, gai tashrik sơmnuôn klâo gai anăn, ñu yơh gai rơya phŏng kâo ahli phŏng Islam. Ñu anăn gai ƀơ̆ng mơñum dan gai jơmô wan gơlô kurban. Ta dơlăm hadis Muslim laĭ Rasulullah păt sabda laĭ: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. Makna ñu, gai gai tashrik anăn, ñu yơh gai gai ƀơ̆ng mơñum, dan gai gai ngă amal ibadah zikir Allah. Dan gai riwayat mơ̆ng Imam Ahmad laĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam păt sabda laĭ: أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. Makna ñu, gai kông tơlơbeh pơgŏng moh sisi Allah anăn, anăn yơh gai rơya Adha, dan gai pơdŏp gai rơya Adha. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ikhwanal muslimin, hadis-hadis kông tuh mai kơnai bloh anăn. Pơčbaih khan kơ drei lač, sum nŭn lơmư rai, ñu yơh rai rơyơ Arafah, ñu rai Arafah, rai rơyơ ni, dan rai Tashrik, dŏp rai rơyơ ni, klâo rai gai anăn, ñu yơh rai rơyơ dalam agama Islam. Ñu yơh rai rơyơ Rasulullah, dan rơyơ phung gang Islam, dan rai rai ngă ibadah, ngă haji moh Mekah dih, rai rai kongsi kurban, rai rai ƀơ̆ng mơñum rơbiêp Islam, rai rai takbir, rai zikir, rai tasbih, rai ngă pahla, rai sedekah, dan rai ngă ibadat rai rai. Mă kơ drei gang Islam, jui mhă mư̆ rai rơyơ kông lơmư ni, jui mư̆ rai agama tŏng pih ni, nao ngă jing rai mơ̆n sơbai, tơsoh soh, jui mư̆ nao ngă rai dusa, jui mư̆ nao ngă rai sơmrăp kơpă mơ̆n, jui pơtŏm kơ mơ̆n lơbeng gai gai kông jing dusa, atâo hâo faidah ôh, sơmrăm guh. Kơyua Allah khă lăm Quran lač, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Makna ñu, djŏ brei phung hư tŏng kâo lăm gŭ ngă siam, dan taqwa Allah. Dan jui phung hư tŏng kơ tŏng kăn lăm gŭ ngă dusa, dan lăm gŭ ngă zulim ngă sru hŏng kâo. Dan kơ Allah firman lač, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Makna ñu, phung hư zikir wai nao pơ Allah lăm rai rai kông yao 10 anăn. Ñu anăn 10 rai Zulhijjah dan tơmơ gai lăm rai rơyơ, rai Tashrik, klâo rai ni anăn. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.